Leitung in hong it maw, hong mudah? A tawpna in khatvei lai. Leitung in bangci a na dawn sawm a? Hong it mahmah ei ci ding maw? Bang e? Pawlkhat in it, pawlkhat in it lo. Cih dan maw? Leitung in hong it maw, hong mudah? Cih ciangin ah i thusin ding khempeuh pen kei i hoihsakna thu hi lo a, ken ka zak ngei, ahih kei leh ka sim ngei laibu cih dan hi lo in ah, masa in ah Lai Siangtho sungah Pasian kammal siksan dingin ah thalakna nei ding hi hang. Kei i hoihsakna hi leh mi khat a ding hoih thei, mi khat a ding hoih lo thei ding. Mi khat a dingin ah kilamna om ding, mi khat a dingin ah kisiatna hi thei ding hi. Tua hi ciangin ah kisialna hi kei in ah, kei bang ka thuhilh sial in ah, nipi sial, koikoi ah ka thuhilh sial in ah, Topa aw, ka upmawh, hoih ka sak teng, ka upmawh teng gensak ken la, tua ni-a ka muhpih ding, ka kimuhpih ding mipite a dingin ah, ahih kei leh mimal khat ciat a dingin ah na gen nop thute kei tung panin ah gen in ci-a ki-ap den ing. Halleluiah. Tuzan Pasian in nang direct in ah hong hopih ding hi. Halleluiah. A um mite khempeuh in khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Halleluiah. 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 Khatvei ci lai ni, ei giate kiangah, tuni tak Pasian kammal nang a ding hi ngiat ei maw lawm, na cisak o. Amen. Nang a ding ngiat hi ei, halleluiah. Kei a ding ngiat hi ei, halleluiah. Lungdam khempeuh Pasian phat ziazia ding khutbetna tawh, halleluiah. Pasian kammal khat sim masa ni. Johan a lian 15. I thu bulphuh ding maw, tuzan a dingin ah. A lian 15, a neu 18 pan 19 hi. Lai Siangtho a keng i zongin ah, phone sung panin ah a en thei om leh zong na etpih un ci cial nuam ing. Leitung mite in note hong mudah leh kei a hong mudah masa ahihna thu na thei un. Hih leitung mite tawh a kipawl hi le uh cin, leitung mite in amau pawlte hong it ding hi. Ahi zongin hih leitung mite lak panin note ka hong teelkhia a, amaute tawh kipawl nawn lo na hih manun a hong mudah ahi uh hi. Halleluiah. Leitung mi cih ciangin ah i muh, i kim le pam a mimal hi masa lo in ah leitung. In ah hih khan sungah a tang ding i deih kawmsa in ah a mial ding zong deih kawm leng piang thei lo ding hi. Kitel thei dingin ah Kha Siangtho in thupha hong pia ta hen. Mei khlo ah, mei honna le khakna nih bek om hi. Hong khawm kha khawm ci om ngei lo hi. Amen. Amen. Upna le uplohna mun khatah om khawm thei lo hi. Halleluiah. Thumanna le thuman lohna hun khatah, mun khatah om khawm thei lo hi. Tuzan Pasian hih takah ei tawh om khawm ei ciangin ah, Pasian tawh a kisai lo nate khempeuh in ah na nuntakna sungah mun la thei lo dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih tuibung sungah tui a dim om khin ahi ve. Ahi a, bang om khin ahi a hih sungah? Tui a dim a om maw, a dim lo a om? A dim a om ahi ciangin ah a dang khat kithun thei nawn lo. Amen. I thun nop le hih sungah omsa khempeuh buakkhia phot ding. Tua hi lo in ah kithun thei lo hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah Pasian tawh i tonkhop leh a dang tawh kitonkhop thei lo ding hi. Amen. Halleluiah. Gen pha nuam lai ing ei. Pasian tawh i tonkhop leh a dang tawh kitonkhop thei lo ding. A dang tawh na tonkhop leh Pasian tawh kitonkhop thei lo ding. Amen. Pasian tawh a tonkhawm den dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh Pasian phat ni. Amen. Tua hi ciangin ah ei le ei, i gei-ate kan masa kei ni. Ei le ei tuzan in ah kidong ding hi hang i lungsim sung pan. Kei leitung in hong it mahmah maw? Ahih kei leh lam khat pan kei leitung tawh kilem lua maw? Ahih kei leh kei pen a bangci ka hi tam maw? Leitung ten, leitung tawh kisai ten kei hong en thei kei ve aw. Ahih kei leh kei hong nial den ve aw. Koi lamah a pa ding hiam cih, ahih kei leh koi lamah na pa hiam, koi lamah na om hiam cih pen tuzan Pasian kammal in ah a thakin ah tha hong pia ta hen. I omna mun a man dingin ah zong Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangin ah leitung in hong it ding thu khat bek om. Amau tawh kipawl hi leng leitung in hong it mahmah ding hi. Lam khat pan leitung in hong mudah ahih leh bang hiam cih leh leitung tawh kipawl lo cihna hi pah lel hi. Amen. Ei Pasian umte pen Pasian in ah tua leitung lak panin ah hong teelkhia mite hi hang. Halleluiah. Leitung ah i nuntak hangin ah leitung mi hi lo hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen Pasian teelkhiat mite hi hang. Khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ni. Halleluiah. I gei-ate kiangah gen ni ei. Ei pen Pasian teelkhiat mite hi hang ei ci ni ei. Halleluiah. Pasian hong teelkhiat minam hi hang ei. Halleluiah. Kawlgamah minam tampi om sungah Zomi a kici nak leh Pasian um 99% bang om ni a kici a, a kiciamteh minamte cih pen sum tawh a kilei thei lo thupha hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Na innkuan min uh hong kilawh sialsial in ah tuate bel leitung tawh kilem mahmah ei a cite i hih loh nadingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Nang na min hong kilawh sial in ah hih pa bel leitung tawh kilem kei lua, mun khempeuh ah kithuah dan zong lem lo, a kampaute zong bang dan hiam thei khang, ei dan tawh kisai mahmah kei ci-in ah leitung in hong nial mite i hih nadingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei hangin ah mi i hih ciangin ah nial pen kithuak zo khol lo ahi ve. Naupang note, kei bang naupang note it mahmah, amau zong hong it thei in ah, koikoi ah ka pai zongin ah naupangte tawh kei kilem mahmah in ah, khatvei ciang amau, ama kia na sim kap thei ahi ve. A kawm khat ah bangci nei a va ci leng, ka lawmten hong it lo. Ahih kei leh ka lawmten ko tawh hong kimawl ken, nang ko hong deih lo, hua lamah va pai o nang kia. Ka lawmten hong nial, ka lawmten hong notkhia cih tua pen amau khansa lua, kap ngaungau kei. Bangmah lunghimawh kei o, amau bangci dia hong kholhpih kei leh zong phamawh kei ci leng zong amah pen kap kei. A lawmten amah a deih loh pen a kinial, a kinotkhia, tua pen kithuak zo lo ahi ve. Khat veivei ciangin ah leitung tawh ei pen bangci dia kibulh thei vet lo maw, kituak vet lo cih. Den ciang zong teci pan nang nei toto ni in ah, ka nuntakna sungah hun tampi sung leitung in hong mudah, leitung in hai hong sa, leitung in hong nial, leitung in hong deih lo na tuak ngei ing. Ahi hangin ah tuni dong ciang Pasian thupha hong pia lai veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung in nialna na thuah khak leh nang pen a hampha mahmah mi hi teh. Halleluiah. Nang pen thupha a ngah mahmah mi hi teh. Halleluiah. Ahi hangin ah leitung in welcome mahmah ding, ahih kei leh leitung tawh kiuitui mahmah dingin ah kilem mahmah ding na hih leh bel lunghimawh huai hi. Amen. Ya, om Sia Daniel i tapa, ka nau dan, ka lawm dan in ah ka kithuahpih Sia Khaipi maw, amah zong zing ciang khel thei dingin ah za hangin ah, amah teci panna tha ngah mahmah ka hi ve. Bang gen hiam cih leh, amah pen piangthak nai lo, kikhel nai lo, ahi hang worship makai ziahziah ci ahi ve. Zu bang dawn kawmsa mah, la khawng zong makai gawp mang in ah, ahi hang khatvei a kikhel nading, khatvei camp maw bang maw khat ah, conference khat ah aman makai in ah, tua a sak la pen Satan in guallel in taikhia. Kawlpau in ah Satan di show you thapye maw. Tua la amau tuan, khe tuan ziahziah, la sa ziahziah. Siapa hong kahto in ah, note pawl dawimangpa hawlkhia, aman no hong hawlkhia zaw inteh ci, ci. Ka thangpai lua ci. No Satan khawng hawlkhiat sawm, aman no hong hawlkhia zaw inteh. A cih ciangah a lungsim sungah bangci dia, Pasian lawnna ngah in ah tua zan pan a Pasian in ah hopih in ah Pasian i itna le gupkhiatna ngah hi cih ka zak ciangin ah thangahna zong nei. Tua hi ciangin ah ei pen kua tawh kipawl, kua tawh kipawl lo cih pen siangtakin ah tuzan in ah i theih kul ding hi. Amen. I gei-ate kiangah nang kua tawh kipawl na hia lawm na ci aw. Amen. Amen. Halleluiah. Leitung in nang hong it mahmah a, nang zong it mahmah a, na kilem mahmah uh leh bel, tua pen lunghimawh huai mahmah ta hi. Leitung in a tawm pen na khantawn sungah khatvei leitung i nialna na thuak ngei leh, na khantawn ah khatvei bekbek leitung i mudahna na thuak ngei leh, tuzan lungdam ko in. Halleluiah. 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 Dah ken, lungneu ken. Amen. Tua pen nang hun bek a thupha hi lo a, na muh nai loh na tu na ta khang dongin ah na at kik ding thupha hong suak ding hi. Khutbetna tawh Pasian phat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian, Lai Siangtho khat sim lai ding hi hang. Mate a lian 6, a neu 24 maw. Tua sim lai ni. Tua takah zong bang na kici hiam cih leh, kuamah to nih sila hi khawm thei lo hi. Khat mudah in khat it ding a, khat tungah thuman in khat simmawh bawl ding hi. Note in Pasian na le leitung sumna na semkhawm zo kei ding uh hi. Amen. Halleluiah. To nih i sila semkhop theih ding thu om lo hi na ci hi. Khat i sawl i sep leh a dang khat i sawl pen kisem thei nawn lo a, pawlkhatte kisem khawm thei e ci zong om sam in, ahi hangin ah a tel thei dingin ah Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Pawlkhat nate pen kisem khawm thei lo hi. Kei bang Pasian hehpihna tawh la khawng sa in ah, music tum zong professional a siam, ka siam lo hang uk mahmah ka hi ve. In ah, guitar bel rhythm khawng ciang ngah maw, a lead khawng bel sin ngei lo i ciang a, limtak a zong kitum thei kei in ah, bangmah kisin ngei lo i phawtphawt ahi ciang a. In ah, i zakna khawng tawh, i muhna khawng tawh kitum hi in. Bass khawng zong uk mahmah ka hi ve. Ahi hang, kei pawlkhat in zong gen maw, pawlkhat music a siamte in zong gen in ah. Khatvei vang ko New Zealand ah gospel pai in ah. Mi zong tampi tak, bangci dang sam zo lo ei ciang a, kei pen la sa kawm le bass tum kawm ding ciang sam uh ahi ve. La sa siam Songtin pate tawh maw. Pai in ah. Haksa mahmah hi ve, bass tum kawm a la sak pen maw. Amah i lawh dan kibang lo e. A lamal i lawh pen ahi dan hi leh, a bass pen tang khat ta tum ahi ciang a, ahi pen manlang, ahi pen tang khat ahi ciang a, lem vet lo. Hih khawm thei lo. Tua pan a, guitar tum siam Ku Bawi ci zong pai in ah. Piang mahmah kei vaw, bass tum kawm a la sak pen ci. Tua leh nang lead tum o ci a man guitar hong pia in ah. Tua tum kawm a bel lem sam. Pawlkhatte bel kisem khawm thei. Ahi hang pawlkhatte pen kisem khawm thei lo ahi ve. Kha thu ah zong i tel nadingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. A masa kong cih mah bangin ah, meikhu pen hotna le khakna hih khawm cih om ngei mahmah lo ahi ve. Ahi na leh, hong dingin ah khak ve, khak kawm ding. Tang dingin mial veve ding cih om lo ahi ve. Amen. Halleluiah. Kitel in teh maw. Halleluiah. Kitel dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Nih om khawm thei lo. To nih sila kisem thei lo. Leitung i sawl khempeuh sem kawm a, Pasian deihna zong sem ding cih pen lem thei lo ding hi. A lem thei hun pawlkhat om ding, a lem thei na pawlkhat om ding, ahi hangin ah hun khat teitei ciang na teel kul hun tung ding hi. Ka cih ciangin ah mi khempeuh Pasian na sem ding, minister hih ding, pastor sem ding a ci hi keng. Ahi hangin ah nang i nuntakna sungah na teel ding ciangin ah Pasian deihna le leitung deihna teel khawm cih pen hun khat ciang lem nawn lo ding hi. Tuzan a teel khial lo dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Mantakin ah a teel thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh, upna tawh kipsak ding hi hang. Amen. In, i thubulphuhna zong Pasian tawh a tonkhawm minam i ve. Amen. Kiging khol sam keng, ahi hang ka lungsim zong suak in ah, pasal nih khawng khat nih hong kah to dih uh, hehpihna tawh, volunteering maw, a lem peuhpeuh nih bang. Bangmah haksa lo hong sawl kei ning maw. Khat kisam lai. Lau kei o, lau kei o, bangmah hong sawl lo dih. Ai, a thau zong kici ngei maw. Thei khol lo pi a ka sap. Pasian tawh tonkhawm, ahih kei leh mi khat tawh tonkhawm. Ken amah tawh zong ton, gentehna bang, nang hua lam ngat o leh, nang hih lam ngat o. Hih ci o. Hih dan hi la kitel zaw, dam hih lam ah, hih dan, hua lam, hih lam ngat o. Amaute gel om. Ken tha zong kicingsa mahmah le muanhuai mahmah inah tonkhoppi dinga teel sawm kai ve maw? A dang inah na ngaihsun kei unla. Amah tawh pai leng bel khat peuhpeuh le zong bangci dia nguh zo ding, dal zo ding, muanhuai mahmah ding ci. Amah zong la muanhuai veve ding. A nih a, amau a pai nading mun kibang nawn lo. Direction khat pen hih lamah, khat pen hih lamah. A tua pen ken a nih uh a tawh tonkhawm nuam leng bangci piang thei mahmah ding. A tel thei dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amaute gel lak pan bel kua Pasian, kua Satan ci bel tel nawn dah nin maw? Gentehna i ciangin ah. Inah amah tawh pai ding leng, nang pai uh leh maw? A tonkhawm kai va kote gel. Amah tawh ka tonkhop leh kei hua lamah tung ding cih pen teicha hi ve maw? Amah tawh tonkhawm a, a tua kawmkal mah inah amah tawh tonkhawm nuam inah hua lam pai nuam cih om thei lo ding hi. Teelna i cih ciangin ah khat bek a kiteel hi. Halleluiah. Teelna i cih ciangin ah khat bek a kiteel hi. Halleluiah. I gei-ate kiangah nuihsan sa na gen ni, khat bek a kiteel ahi maw ci o. Amen. Halleluiah. Inah a tua kawmah amah tawh tonkhawm nuam leng, amah nusia phot dingin ah amah tawh tonkhawm leng bek kipaikhawm thei ding ahi ve. Amen. Amah tawh ka tonkhop laitakin ah a dang khat tawh kei tonkhawm thei nawn lo. Amen. A kitel hia? Khutbengna tawh muang ni ei lawmte gel, lungdam ei. Amen. I nuntakna sungah Pasian deihna bangin ah i pai nop leh a dang i nusiat pawlkhat om loh phamawh hi. Amen. Tina i siapa Sia Gu Nang in hong gen ciangin a tha ngah mahmah ing. Ka kha zong lawp mahmah hi. Tuzan Kha Siangtho in i vekpi in ah a kibang in ah hong paipih hong tonpih hi cih kilak mahmah hi. Tua Kha Siangtho khutbengna tawh muak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan a dingin ah ka kigin ciangin ah, ka cih det dan a maw, kisialna hi lo, ka thuhilh ciang a tamzaw ka tuah ngei, ka sin ngei, ahih kei leh Pasian in kei direct ah hong gen cihte gen zaw ing. Teci panna. Khatvei ciang ken ka nu kiang dong. Teci panna pen gen den leng bangci ding hia le, kicimtak ding hia le. Ahih kei leh a thakthak gen leng hoih ding maw ci a ka neu lai gen ngei ka hi ve. Ka lasak kawm a, khualzin laitak a maw. Ka nu in ah, teci panna cih pen i tuah khak thu, i sin khak thu ahih manin ah, kuamah in a tuah ngei loh nang tuak in ah, nang teci pang khuan a ngah na hih ciangin ah, bangmah lunghei nei kenla, teci pang den in, gen den in ci ahi ve. Amen. Na nuntakna sungah Pasian hong piak teci pen Pasian minthan nading a na gen det ding hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. Tua dan teci a ngah mi, mimal khat ciat hong suaksak ta hen. Halleluiah. Inah ka ngaihsut sial inah ka muh ngei loh ka pute hangin ah lungdam ka ko den a. A sawt lo khat inah nung deuh a ka ngah i leh YouTube ah, ei Zomi lakah lasa siam mahmah le i zahtak mahmah siate, Ngabengte maw, tua sia khat inah a gen. Tua va ngai kha dihdih inah ka ngaih leh ka min bang na pa kei, aman na lo kei. Inah tua zong Kha Siangtho i lamlakna hinteh ci a, um ing. Inah ka theihsasa zong inah tua ka zak ciangah tuzan a kong gen ding zong Pasian i Kha Siangtho i confirmation hi ci a thak inah ka tel a gen ding, ka khensatna hi. Inah ka pu sawnte maw, ka pa in bel, lungdam tak le kipak tak inah ka neu lai pek uh a hong gen det pen ei pen khang lina, Pasian thu um khang lina, khang ngana hi hang ci a aman hong genpih den ahi ve. Ken tua leh khang lina ci leh a tua ma teng e leh ka cih leh a tua ma teng pen Pasian a um nai lo panin ah ei pen i pute panin ah Pasian hong thei uh a, tua panin ah a khang a khang in ah kizom a, no khang dong Pasian thu um suak hi ci in ah ka pa i tu, ka ute i tate ciang dong zong Pasian a um mahmah thu umte hong suaksak Pasian Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua tangthu ka gen sialsial in ah ka muh ngei loh ka pute hangin ah lungdam khitui luang den a, Ka muh ngei loh ka pute hangin ah ka kipak mahmah a, ka muh ngei loh ka pute i upna ka zahtak mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Inah tampi in zong kei theih sang zong thei zaw nu cin ah, teisei inah ang gen nawn dah ding inah, ka theih ciangciang le tuzan a ding inah i thalak ding ang gen nuam ing. Inah innpi panin ah, Tonzang innpi panin ah maw, a tuamtuam le kigen maw, kihawlkhia ci dan kigen, ai kei leh kiom thei nawn lo ai cianga, ai kei leh vai tuamtuam tawh ci dan a bel kigen, a kigen tuamtuam zong om inah, ka pute uh, Pu Thang Nok te, Pu Ngul Vial te maw, tua pen ka pute uh hi a, amau Pasian thu hong up ciangin ah, nidang ngeina dawi thueih citak bawl, ai kei leh amah i ngeina sep dante, ai kei leh zu dawn cih khawng, a tuate amau hong ut nawn lo ai cianga, om theih loh ding danin ah, a manlangah i cia gen ziau le kiom thei nawn lo. Tua panin ah amau a khua uh nusia in ah, ka pute uh pen kei theih dan ah, sing lamah, tittaw lamah amau kumpi nasem dan ai cianga, tawkaung cih khawng hih tuak in ah, amau kumpite kiangah khuan na ngen in ah, khua sat theih nading khuan na ngen uh hi. Tua panin ah amau, tua amau i neih le lamte, amau i lo, amau i inn, amau neihsa teng nusia ngiat a, a dang thu hang hi peuhmah lo, Pasian a up man uh a, tua teng nusia amau hong paikhia uh hi. Topa minthang ta hen. Amen. Tua panin ah bang khua hong sat uh hiam cih leh, Nahnuai cih khua hong sat uh hi. Amen. I theih kim dingin ah Sia Mung Tawngte, Sia Kam Haute i khua zong hi a, ka pute i tua a phut khua hi. Tua panin ah Japan gal hong piang in ah, hong pian cianga, Pu Thang Nok i a nau Pu Ngul Vial pen taklam khua sat dingin ah khatvei hong kithawi leuleu in ah, khuan ngen in ah, tua pan a ngah ciangin ah taklam khua hong sat leuleu a, ko pen tua lamah, taklam lamah, Pu Ngul Vial lamah panan suak ai ve maw. Tua ai cianga Sia En No te pawl, Sia En No te, ko ka pate uh maw, ka pute uh, tua pan hong kizom suk in ah, tua ka ngaih cianga, tua thu ka ngaihsut sial a, ka khitui, lungdamna khitui luang den ahi ve. Amau a dang hang bek hi lo a, Pasian tawh tonkhop ding a teelna hang bekbek a, a neih a lam, a inn uh, a lo uh a vek a nusia a hong paikhia ngamte ka pute ahih manin ah Pasian min phat mahmah ing. Halleluiah. Halleluiah. Tuhun danin ah Facebook ah zong kiten kei, certificate zong kipia tuan kei, pahtawina zong ngah tuan kei uh. Ahi hangin ah amau a tonkhoppih ding Pasian mah na teel uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung in na budah mahmah hi. Tua laitakin ah kisang thei vet lo. Hih pen ngeina om lo hi. In tua Sia Khen Mang maw, ama gen ka ngaih ciangin a tha ngai in ah, in a tua a pu in ah, a angah koih in ah, zu 10,000 in ah, zu dawn uh a cih ciangin ah amau upna tawh bang kituak nawn lo ahih ciangin ah zu na dawn nuam nawn lo a, a pu in ah, no, mite i leh tapidaw a suak pen sum nei lo, nek ding haksa, tuate bek in ah tapidaw a suak hi. No sum hau mahmah zong, kicing lel a, tua kawmkal ah bang hang tapidaw a suak nuam se na hiam ci a na gen dan hi. Hauh nading bek a tapidaw a kisem hi lo a, a kisuak hi lo a, Pasian Jesu i itna, i upna hangin ah tapidaw a kisem hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Hauhnopna hanga amau hong kithawi hi lo a, amau i neihsa nangawn nusia a Pasian tawh tonkhawm dingin amau hong kithawi hi. Amen. Tuni hih taka ka din theihna hong kipatna pen kei hang hi lo a, ka pa hang zong hi masa lo a, ka muh ngei loh tua ka pu ka pate i upna hangin ah tuzan hih taka a ding zo hing. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tuni in ah na teelna khat pen maikum tampi ciangin ah na muh nai loh na tu na tang khang nangawn in ah kei dan in ah mi mai-ah teci pang thei in ah Pasian thupha hong pia ta hen. A teel khial loh dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Mantakin ah a teel thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh tua thupha dawh ding hi hang, kipsak ding hi hang, upna tawh muak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua panin ah amah hong kizomsuk a, nunga bang Nahnuai khua kum 100 cin Covid le gam thu teng kawmkal a bawl sawm in ah, kei bang zong US tawh, Zangkong tawh, tua Nahnuai khua tawh, amau Zoom tawh meeting bawl in ah kei bang pa thei zel kai ve. In ah ka neu lai ka tel thei lo e. Nahnuai khua mite tawh kimu le amau bangci dia khua khat dan a muak uh e maw, tua khit teh hong it uh. Ei pen Nahnuaite maw? Ken lah tua dan a thei lo ka neu lai a e. Ko pen Nahnuaite hi lo ci. Ei hang lah amau lah bangci dia khua khat dan a hong it uh e maw? Ka theih theih ciang a, aw, ka pute phuat hi lo maw ci in ah. A tua ken ka theih ban lo hangin ah a bul lamah pen bangci dia khua a sat lakah a bul lamah a cian pen ko khang dan ahi ve maw? Tua ciang kei bang zong speaker ding a zan khat hong kihel thei lecin nang zang in ci in ah, lunggulh mahmah le ka kigin mahmah hangin ah, vanleng khawng le pai ding le mahmah lo ahih ciang a, a mimal in ah na kihel zo keng in ah, Nahnuai khua kum 100 cin pawi lai in ah zong lungdam kohna na nei uh a, Taklam khua zong kum 100 cin kibawl in ah, kibawl dan in ah kei zong kihel zo keng tua tak ah zong maw. Hi in ah ka ngaihsut ciangin ah Pasian adingin ah leitung i mudahna a thuakten pen, ahih kei leh na kim le pam ah limtakin ah en lecin, leitung in mudah a, leitung tawh a kilem lote na en lecin, Pasian i lamsakna, lamsanna tampitak nasiatakin ah a ngah mite ang hi ding cih pen teci ing pang nuam ing. Amen. Khau keh ding cih masa hi lo maw? Hi tua bangci dia sayin khawng a khih ciangin ah tua khua a neuno panin ah Pasian nasem, Pasian ading kipiakhia, Pasian in zat, Pasian nasem pen tam mahmah a za a phai ve. Khua bup a, a khua bup a zong mi pen a 10,000 a om hi lo. Ahi hang, yakhainong tawh en leng Pasian nasem pen tam mahmah hi ve. Topa minthang ta hen. Tua panin ah tua bel tua ciang ci ni in ah, tua kikal teng bel ken thei keng in ah, ka pa thu, Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Abraham, Isaac, Jakob i Pasian ci in ah, Pasian pen kipaktak in ah, aman amah le amah a kimeiset ciangin ah, kei pen Abraham, Isaac, Jakob Pasian hing ci in ah kimeiset den hi. Ei zong ei khang bekah Pasian um hi lo a, i pate khang bekah, i pute khangah tua dan tua dan Pasian um cih bek tawh khawlsak lo ding hi hang a, Pasian in na min lo ngiat a, tua i Pasian hi ngei ci a, a kipak theih nadingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Abraham, Isaac, Jakob kiteh dingin ah, bangci dia, teh maw, bangci dia, kikhai lo sam e maw, Abraham te tawh kiteh dingin ah a gen hi keng. Ahi hangin ah ka thangahna le kong gen domna hi in ah, ka pa hun ciangin ah zong a tomin gen leng. Tena, siapa Sia Go Nang zong a cihna mah bangin ah, i Zogam ah khanlawhna hong piang ciangin ah ka pa in upna hang le Pasian i hehpihna hang bekin ah gupna ngah cih thu pen ka pu ahi Pu Hau Lian Kham tung panin ah aman hong sang thei in ah lawp mahmah. Tua panin ah a tomin gen leng, Kawlpi ah pawlpi khat ah kihel a, amah lawp mahmah. Tua panin ah Pasian thu gen hi den. Bangci dia, i temoseih khawngah maw, gunkhawm khawngah gen, a tuahna na gen, a muhna na gen, amah pen engineer khat hi. Ahi hangin ah Pasian thu a diakdiakin ah gupna thu a bangci dia gen nuam den e maw. Gen lo a om lo den, a kimuh khempeuh gen, gen, gen in ah, ken ka theih bandan ah tua pawlpi a kihel kawm a, amah pen makai khawng zong hi in ah, khangno khawng makai zong hi, upa zong hi cih dan in ah, a pau in kawm mah in ah, tua pawlpi in ah warning pia, na pia hi ka pa pen. Nang pen Halleluiah cih zang lua teh. Tua khit teh gupna thu bekbek, upna hang bek le Pasian a itna hangin ah, Pasian i dikna hangin ah gupna ngah cih bek thu gen lua teh. Bangteng hiam khat chet sawm le cih khawng ai tam maw khat tawh warning kipia, kipia, kipia in ah, a tawpna ciangin ah ni khat nekkhawm om ni, nipi khat ah thei khol vet lo, kei piang nai lo, Kei tungah zong piang nai lo, ka ute thum maw, ahih kei leh nih maw khat piang pan inteh. Kua pawlpi tua lai-a tua ci-a a selphona ahih kei leh hoih lohna thu gen hi lo a, teci ei ciangin ah teci kong panna hi. Bawlkhia. Tua panin amah zong tua teng hi ei ci-in ah, a bek a teci bek en thei keng in ah, tua gen khit ciang a la khat sa a, tua la a sak kawm a biakinn panin ah paikhia hi. Tua la pen, ka sasa ding hi, ka gengen ding ci pen, nga wittu phit pe, nga ta chin le. Mite in bangzah ta in ah hong simmawh ta leh, mite in bangzah ta in ah hih thu cimtah khuai lua a cih hangin ah, ken ka sih dong ka gengen ding hi cih la sa in ah biakinn pan pusuak hi. Amen. Amen. Aman tang khatna sa, tang nihna maw, tang thumna maw ciangin ah mipi in sakpi ziahziah hi ci. Amah zong khitui luang sa. Mihing lam pan hi leh na sa mahmah sa in ah, dah mahmah sa in ah, tua la sa kawm in ah biakinn sung pan pusuak khia hi. Tua thu ka ngaihsut sial a zong upna tawh Pasian adingin ah simmawh thuak, mi i nial a thuak, mi i notkhiat a thuak ka pa hangin ah lungdam ka ko mahmah hi. Ka kipak mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun ei pen mi khempeuh tawh kilem nuam. Leitunga vai khempeuh tawh ei kilem nuam. Hong kipampai ding ut lo. Hong kinial ding ut lo. Mi khempeuh in hong welcome ding deih. Tua na ut leh bel Pasian tawh tonkhop theih ding pen hong lem nawn lo ding hi. Amen. Tua ka cih ciangin ah Pasian thu um lo mite tawh kithuah lo ding cih masakna zong hi tuan lo hi. Ken zong Kawl lawm thu um lo lawm tampi tak nei. A tua hi lian lo in ah, mimal ka cihna hi lo in ah, leitung thu tawh ei pen a kipumkhat thei ding hi lo a, Pasian tawh bek a tonkhawm den dingte hi hang. Halleluiah. Pasian tawh bek a kithutuak den dingte hi hang. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ni. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah, dina kong lak dan in ah, khat tawh i tonkhop nop leh hih lam pen i khah bangci dia, i nusiat ding. Hih lam tawh i kithuah sawm leh, i tonkhop sawm leh, hua lam bel i nungngat ding, i nusiat ding. Amen. Halleluiah. Tuni in ah, ei pau in koi ci hiam thei khang, piatpiat tata maw. Koi dan kigen ding hiam thei lo. Piatpiat tata mah ci lel ni mate. Piatpiat tata in ah khensatna nei ding hi hang. Amen. Oh, hih thu ka ngaih ciang, hih tuzan ka ngaihsut ciang kei leitung tawh kei na kilem kei veng e. Tuzan a thakin ah khensatna nei ning ci-in ah ki-ap ding hi hang. Halleluiah. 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 Topa'n minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kisialna ahih kei leh bangci dia, kicuana hi lo in ah, ka pute hun, tua tawh khawl lo in ah ka pa hun, tua tawh khawl lo in ah kei hun ciang zong Pasian in amah tawh tonkhop theih ding a khun ye chance hong pia leuleu hi. Amen. Pasian hehpihna tawh zani a kong gen mah bangin ah, kum 8 kum 9 panin ah guitar tum thei, kum 13, kum 14, tua a tui raw dagu cite, Christmas yam ya sau nim yuri jare cita pawl ka phuah lai-a pen kei kum 14 bek pha pan hi. Topa minthang ta hen. Amen. Tua panin ah ka gen theih zel, zani a zong ka gen dan in ah, leitungah minthang mahmah kei zong ut kai ve. Minthang lel ding, sum zong zong zo lel ding, mi in zong pakta lel ding, a ut lo kuamah om lo hi. Ahi hangin ah, zing ciang bangin ah Zangkong ah paisuk dingin ah la khum ding ka cih laitakin ah, tua zan ka lawmte li tawh Kawl sitsit, kei Pasian hehpihna tawh kei tungtawn panin ah a kikhel a piangthak ka lawmte Kawl. Amau pen nuntakna sungah Pasian um sam, ahi hangin ah zu khawng dawn kik, biakinn tung nawn lo. Tua pan ah ken va sam zel, zol zel, genpih zel in ah tua pan hong tung kik zel. Tua dan tawh hi in ah, tua zan ah zong ka pa in ah amau hanthotna le counseling dan a neih laitak maw. Hi in ah, tua a gen ah ken pen Pasian hehpihna tawh bangci dih a, kisialna hi kei in ah Pasian kepna le Pasian thupha, zu a cih khawng, muiseiwa cih khawng, tu dong a ciah ba zong ciam ngei lo ka hi ve. Tua ciah ken, kei a ding pen, aw ka pa in amau gen hi, kei tawh kisai lo cia kei, ken koih lel e. Amau, ka lawmte a ding ka pa in thu ngilhsak hi ci in ah, ken zong thu ngetsak kei in ah, amau zong itna tawh a gei pan a ompih kei. Ahi hang ka pa in ang gen to, ang gen to in ah, ei thu um mite pen i singlamteh puaciat ding hi hang cih tawh ang gen. Ang gen ciangin ah ka lungtang sungah ang puak lian. Tua leh kei a ding ka singlamteh bang hi ding hiam cih tua zan a ngaihsun ing. Amen. Tua masiah pen leitungah ka minthan theihtheih dingah hanciam sawm. A minthangsa ai kei leh, music lamah a siam, Sia Ci Sam Maung Cita pawl in zong ka la phuah khawng a ngaih uh cianga ang pakta lua. Ina amau bangci dia minthang, ci mai leh minthang thei ding hi. Minthang thei ding hi teh hanciam in. Ci ei cia ei ve lawp luai ta. Experience tampi tak a nei, tampi takin thang pia leh bangci dia pawlkhat bang ngaklah kei maw, hih mengmeng in. Ci inah kei zong lawp lua. Ahi hang tua zanah Pasian inah teel ding lampi nih ing laka. Ka ta aw, na siamna, na pilna, na hih theihna khempeuh zong kong piak hi lo hiam? Amen. Tua hi ciangin ah tua na la phuah theihna, na la sak theihnate tawh kei adingin a nang sem nuam lo na hiam? Khangno tampi tak kei kiangah ang pai, ang zuat kik theih nadingin ah, ang ciah kik theih nadingin ah na late zang nuam lo ding na hiam cih danin ah ka lungtang sungah Pasian hopihna ka ngah ciangin ah ka lawmte zong phawk nawn lo. Conference pi zong hi kei, bompi tom tawh, inn om puan tawh hi ziau lel inah, ko ka lawm teng li le nga tawh ka pa in thu ngetsak laitak hi lel, pawi zong hi tuan lo. Ahi hang tua laitak Pasian hopihna ka ngah ciangin ah thuak zo nawn lo a, khitui tawh Pasian mai-ah ka ki-ap hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah, halleluiah. A man cianga ka pa in zong kei kap kei kai cianga bang dinga ki-ap ci bel thei lo. Ahi hang a man ka khut, a khut pen ka lu tungah nga inah thupha ang pia. A man cianga ken ka khitui nul kawmsa inah, Pa aw, tuni a kipan inah ka khantawn Pasian phatna la bek sa ding hi ci-a khensatna na gen hi. Amen. Amen. Halleluiah. Ka lawmten hai ang sa mahmah hi ve. Leitungin hai ang sa mahmah hi ve. Na nuntakna sungah Pasian hangin ah leitungin khatvei zong hai ang sa nai kei leh ngaihsut huai hi. Amen. A zakim thei ding na Pasian thupha ang pia ta hen. Khatvei ang gen nuam lai ing. Pasian min hangin ah, Pasian adingin ah leitungin a tawm pen khatvei bekbek hai ang sak nai kei leh tuzan ngaihsun pha ding hi hang. Amen. Lai Siangtho khat sim ding hi hang. I theihsa zong hin cin. Korin nihna a lian 5 a neu 13 ah, mihai ka hih uh leh zong Pasian minthan nading hi a, mipil ka hih uh leh zong note phattuam nading mah hi veve hi. Amen. Halleluiah. Hehpihna tawh ka nung pan zui vo leh, mihai ka hih leh Pasian minthan nading hi. Amen. Pasian minthan nading ahih leh mihai ang kici zongin ah kipak takin ah om lel ding hi hang. Halleluiah. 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 Khatvei bang Monywa ah ka lawmte, lasa minthangte, Dajian ah la sa ding ang pai. Tua hun lai-a sum in manpha mahmah lai ve maw. Ni thum sunga teng 200 300 ngah a, amau la sa ziahziah. Kei pen ka pa pawlpi ah khangno 50 60 bang makai inah, hawlu khat tawh, guitar khat tawh, ni sa mahmah khol kai lianga ken la thakte hilh, khangnote om, zan cianga amau tunna hotel ah kei va hawh inah, na khawng ne khawm, kio khawm inah. Tua pana ka lawmte khat in gen ahi ve. Nang hai mahmah na hi ve. Tuni-a a sate en lecin, hua, hua bang, hua bang hawh ci gen inah. Amau bang zong sa thei khol lo. Zong a minthang lua zong hi lo. Ahi hang tua ni thum sungah bangzah ngahsa na hiam ci ang gen kei ve. Kei zong nui inah thei mai ing. နင်ကယူတာ၊ နင်ကအာတာ ci ahi ve. Pasian min tawh i hai sial, hai in kisisial inah Pasian min phat a diang. Amen. Halleluiah. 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 Topa min phat ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Tua dan pen tuak ngei mun lua kai ve. Tua paninah kum 2000 panin a la hong bawl inah, nidang bel ka gen ngei om inah, tua pen gen ngei pakpak khol lo inah, a hiang tua nunga Singapore ah zong gen ing inah, tuzan zong tua tawm nu khan gen nuam ing. Laisiangtho tampi bel sim nawn kei ning inah, Daniel te, a lawmte, Pasian a neu lai uh a hong teel uh a, a hat lai uh a, a lungsim tha a khauh lai uh a bek a Pasian a teel hi lo a, a kum tam mahmah ciang zong Pasian mah na teel veve lai uh ahi ve. Halleluiah. Daniel bang pen la hong thohsak nuam ung. ခွေသွန် စာချုပ်ချုပ်နီ၊ ahih kei leh tua dan tua dan, ken nuihsan lel inah, ken tua dan lunglut keng, ken tua sak sawm lo ci lel inah, tampi takin deihsakna tawh, itna tawh zong huh sawm, hihsak sawm inah, tua pen ken nial zel inah, a sawt cianga kei ka hih leh, bangci hong kimu khawm ai maw, aw Pasian la bek sa hi, leitung la sa lo ci inah, tua tawh hong kimu khawm ai cianga kum tampi sung bangci dia kuaman sam nawn lo maw, inah i omna zong nuam ta ai maw, ei tawh hong kimu khawm ta ai cianga, i tua paninah i mun dangah ka gen ngei phat loh ka tuah kha khat. 2008 cianga Nargis huihpi nunna Kawlgamah kithuak a, mi tampi tak kisi inah, in huhna kisam ahih cianginah IC ten, IC band ten huhna piak theih nadinginah amau charity show dan hong bawl uh a, tua paninah tua ma kum 3 kum 4 sung pen IC band ah la sa den ahi Kuli Phiu inah show sa nawn lo inah album bek bawl cih hun khat om ahi ve. A thei zong om ni uh cinah, kum 3 kum 4 sung bang aman sa lo maw, amau i kikalah lungsim kituah loh pawlkhat om inah, in tua paninah aman sa lo sa lo inah Nargis ang pian cianga aman zong mite huh theihna cinah a kizot cianginah aman IC tawh la sa kik, 2008 ah la sa kik inah mi pen tam lua. A tua khit ciang amau zong kikum kik, kinih kik inah, kizawn kik uh inah, a tomin gen leng IC tawh amah show sa kik ding cih tua pen thu hong piang kik. Inah tua kipat ni a masa penpen a sak kik ding show pen Kawlgamah Zangkong ah Myosin Cun cihna ah kibawl sawm ta hi ve. Tua ciang Kumyoji inah lambat pawlkhat kei, lambat nih hong pia inah, Kuli Phiu la a sak kik ding a masa pen hi. Tua ciang nang zong pai in, ngen in ci a maw, a pi in pai in ci. Tua ciang ai ve, kong pai ding bel teisa kei, a hiang inah la leng ai ve ci, tua lambat nih la inah. In ka lawm Mungpi, keyboard tum Mungpi tawh ko tua studio khawng a na sem le, tua ni a bom i tom tawh, kherap nia phanat tawh, tua Cawpoi tawh pai inah, Mungpi in zong en nuam veng aw, Li Phiu a sak cil ai ciangin ah ci. Ai ve, tua le en leng ai ve ci inah pai. Kigelh khol loh sa pi a, lambat ngah inah hiang pai ding pai lo in teisa lo inah, a nitak cianga kikum tawm inah pai ni ci pai. Pai, nidang a bel stage gei khawng pana en e maw. A hiang tuni bel a nuai pan en ngiat ding. Bangci dia, a dang preitate tua kibang inah en ding ci inah pai inah. Ka pai uh le amah Myosin Cun a lutna kidal phot inah, nai bang tua zah ciang inah kihong ding ci inah. Kingak, kingak inah. A kihon lian ciangah mi honpi pen kitai ziahziah. Mi pen a tul bangzah pha ding hiam kithei lo, tai ziahziah inah. Ko zong lut phei. Ka lut phei leh mi tam lua ahih ciangah a nungah khat inah ka khedap siksak inah ka khedap kitat lian se. Ka ngiat phanat pen kitat lian. Ei ci. Tua ciangah kim le pam en inah Mungpi ka khedap kitat ta vaw ci. Ah, hi maw sese ci. Tua pana thu um pawlkhat zong om ahih ciangah kei hong mu, hong thei ahih ciangah, ah, Ko Sangpi ci hong nosat ke. Kei la khe ta ngam lo, nosat kik ke inah. Pai leng pen lem nawn lo ding maw, ngiat phanat ahih ciangah. Tua ciang Mungpi kiang, Mungpi khedap sai va zong ni uh ci. A tua Mya Cun ta bel, Myosin Cun a bel phanat sai om vet lo e maw. Ei, amah zong va zong pong mawk. A den ciang om kei vaw ci. Tua le la ciah ni ei ka ci le amah ut lo. Ah, hih ciang tung khin amah zong A masa pen a sa ding ahih ciangin ah, en ni tu tung bel ci. Tua ciang, i tua le bel, i sisin laih ni in ah, a nuai pan en nawn kei ni in ah, a tungah lawmte, amau bangci dih ah, YC in ah set khong, set phuai pen amau, YC a sang naupangte khong sang zang ahih ciang maw. Tuate kiang khat a val om thei dih vaw, tuate kan ni in ah, tua na khat ni ci in ah, tua nungah kot phei in ah, phone khong sam in ah, kuku lunte khong tua thuneite khong sam in ah, kong hon dih vaw ci a, tua hong hong in ah, sin a kah to. Tua pan a ka dot leh, bilbel ah, khat a Converse khat pen kei tawh kituak lian khat om dia lai ve. Kilawm zezen. Tua bul a, ci, khat a lui bang nawh pai mahmah in ah. Tua pan a bom i tom tawh, Joe Boy tawh, tua Converse tawh. Lawp luai ta, ta en. Ta speaker kawm pan a en kai ve. A tua ding mahmah tawh sa lo, en ba en kai. En, bangci dia. Mi tampi tak a lamet ai cia maw, Leiphiu in sa kik cia. A tua leh, Leiphiu in a sak kawm a, ahi cia a ngat leh, speaker kawm a kei mu e. Mu ci cia dina. Ha, ai, me, me, la, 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 ci. Amah ang pai in ah, speaker kawm pan a, ka liang pan a, kai lian. Kitang thei nawn mel, amah la hat ta buang in. Ang pai o ci, a sen mai ang paipih lian. Tua dan a, bangci dia, phone khong le Facebook khong pen tuni le, 8 khong in maw, min kizang lo nai lo ei ciang a, hi kei le bel, om zihziah kei thei ding ai ve. Pai in ah, a la sak pen a nge, ko ngen la sak laitak in ah, a nung ah, UG te, ko Wai te, ulip amau harmony a sa kei in ah. Tua pen kei cia kawi sa in ah, ng sa sak zel, mai khong ng pe kei e. Kei zong sa kha maw, sa kha lo maw tong thei nawn lo. Ka ngaihsutna, tapi lo ten mu leh bel ma man lian ing e kei bel. Khan tawna ka gengen tu zan man tai ngei ci. Tua mai zum la ut bel lo e maw. Ai a la, a man ang kai kai, a la man dong. Tua a man lian leh. Kei la, la sa ding dana kithawi hi vet lo, bom bi tom tawh. Converse tawh, Joe Boy tawh hi lai e maw. Tua pan a, la khat a man in amau a kikup laitak kei nawh tai mahmah. Ng sap theih nawn lo ding mun dong tai e kei. Ng muh zawh nawn lo ding mun dong kei tai khia in ah. Ai ang, tua zan inn ka tun ciang, kum tampi sung ka nusiatsa, zong ka mangngilh zawhsa, ka zawhsa thu khat hi ka cih pen, tua zan buai kik kai ve. Kei zong amau tawh a leng ziahziah thei ding hi mawk lo maw. Ken zong hih ziahziah leng amau tawh a, bangci amau zong ngit mahmah lel le maw. Hi na a sak kawm bang, kum yu ci mah, ha, bulu yau la le ci e. Kei bang, ba tung vat kei kei ciang a. A tumten zong nuihsan kei na, amau welcome mahmah lel le. Leitung in welcome mahmah thei ding hi. Ei hangin ah Pasian mah teel teitei ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua kong gen ciang kisialna kicuana hi lo a, khangno tampi tak adingin ah Pasian hopihna ngah ding ci ka tel hi. Amen. Leitung in hong it mahmah ding, leitung in hong samden ding, leitung in hong welcome mahmah ding hi. Ei hangin ah Pasian tawh bek tonkhawm den ding hi a. Tua dan tonkhawm thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Topa minthang ta hen. Tua zan i mu thei lo. Aw, kei zong a ut hi leng, IC khawngah a sa thei ding maimai hi lo kai maw. Ahi hang tua a kipanin ah pai vet lo cih bel theisam, khatvei khawng ka pai le theisam khangin maw, khatvei nihvei ka pai ngei le, bangci dia, kiphei in ah, i lumui a ka pai cih zong om sam hi ciah. Ahi hang lunglut liang a, ka upna a kisia liang dingin ah a tua dan mun na pai nawn lo kai ve. Amen. Halleluiah. Mi tampi takin a kileh, FM khawng in ah zong bangci amau i pawi thupi ciang phei ai ve. Ken nial kei pai lo. Bang hiam cih leh ei zong mihing i ciangin ah i utna khat zong om thei ai ve. Ei a, hua lam zui leng hih lam kipai thei nawn lo a, hih lam tot sawm leng hih lam kipai thei nawn lo ahih manin ah Pasian mah teel den ding hi hang. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong minthanna khangno khat ka hih manin ah sum tampi tak a zong zo zong ut mah ing. Mi in khut kibeng ziazia a slide mei lakah Mi minthang khat zong suak nuam ngei mai. Ahi hangin ah Pasian hehpihna hang le Pasian i tha hong piakna hang bek mah tawh ka pute Pasian a teel mah bangin ah, ka pa in Pasian a teel mah bangin ah, ken zong Pasian mah na teel ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangin ah tuzan ei le ei i kidot dingah leitung in hong it maw, hong mudah? Amen. Leitung in hai hong sa maw, pil hong sa? Amen. Tuzan tua siangtakin ah khensatsa in ah ciah ding hi hang. Amen. Amen. I sat leh sa vet ding, i vot leh zong vot vet ding, i vom leh zong a vom lam teel vet ding, a kang lam i teel leh zong a kang vet ding. Halleluiah. Amen. Tuzan nih teel khawm thei lo ding hi hang. Amen. Khat lian teel ding hi hang. I gei-ate kiangah nuihsan sa in ah, na giging o maw, khat lian teel thei ding hi hang ei, na ci o. Amen. Amen. To nih na na sep sawm leh lem lo ding a, lampi a kibang lo nih na paikhop nop leh hong piang thei lo ding a, a man le a khial a nih a na teel nop leh lem lo ding hi. Pasian in tuni tak i vekin ah hopihna nasia takin ah nei khin hi cih um ngiat ding. Amen. Amen. Pawlkhatte upna tawh hong puluak nuam ing ei, khangnote diakdiak a sawt lo in ah Pasian tawh leitung teel theihna chance pawlkhat a ngah mi pawlkhat om thei inteh. Ahi hang tua hun sial in ah tuni tak na zakkhak Pasian kammal lungngai kik inla. Amen. Kei nong enna tawh hih ken, mi khat na paktatna tawh hih ken, Pasian kammal na ngah takpi leh teelkhial ngei lo ding hi teh. Amen. Amen. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, den ah siapa in zong gen mah bangin ah, Khrih sungah i om leh mi thak kisuak thei a, a luina khempeuh aman Pasian in a thak hong suaksak thei Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan mi lui nuntakna khempeuh i nusiat ni ding ci-in ah upna tawh ka pulak hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Amen. Amen. History ah en leng, na lianpi a semte amau i nuntakna en leng en huai khol lo hi. Bang hiam cih leh amau nasia takin ah teelna, ahih kei leh supna na nei uh a, en huai khol lo. Ahi hangin ah hun khat ciangin ah amau i teelna tungtawn panin ah, gentehna bang Abraham bang en leng a pakta mahmah hi ve. Upna tawh kisai hi leh Abraham hi lian. A tua pen koi pan kipan? Piancil a lian 12, a neu 1 pan 2 ah i theih mah bangin ah, den ah siapa in zong gen hi. Bang gen hiam cih leh, Pasian in ah samkhia ngiat ahi ve. Tuni tak na om ngeina mun panin ah Pasian hong sapkhiat leh a paikhia zo dingin ah Pasian tha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mi lui ngaihsutna panin ah paikhia ding hi hang. Halleluiah. Mi lui gamtatna panin ah paikhia ngiat ding hi hang. Halleluiah. Mi lui nuntakna panin ah paikhia ding hi hang. Halleluiah. I gei-ate kiangah gen ding hi hang. Mi lui nuntakna pan paikhia ni maw ci o. Halleluiah. Mi lui nuntakna nusia ding hi hang ei ci o. Halleluiah. Topa minthang ta hen, khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ni. Amen. Topa in Abraham kiangah, na gam, na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in, ci lian ahi ve. Amen. A paikhiatna mun pen mun hoih lo pan, ahih kei leh a om huai lo mun pan hi lo a, na pa inn pan paikhia in ci. Tun na pa inn panin a paikhiat ding a hanthawn hi keng maw? Pasian kammal a tel thei ding a Pasian thupha hong pia hen. Amah ka tuzan a dingin ah Pasian i, bangci dia, gen ka thangahna ah, Revelation ah, a omhuai mun zong hi thei ding ahi ve. Piantena bang, kei bang leitung la sak ding pen mawhna zong hi tuan lo hi. Amen. Gamtat hoih lo zong hi tuan lo ahi ve maw. Ahi hang Pasian in kei a dingin ah hong khungsak lampi ka tel ciangin ah, tua pen tua teel lo a Pasian hong totsak lampi teel ka hi ve. Amen. Ka cih ciangin ah Pasian, Satan zong pen hong pai ciangin ah a lauhuai danpi ahih kei leh, bangci dia a kilang a hong pai leh zong kiteel lo ding ahi ve maw. Kuamah in bel theihpipi a a hoih lo kiteel lo ding ahi ve. Gentehna bang khamtheih guihtheih, zu le sa cih dan tawh Pasian thu cih dan hi leh bel bangci dia siangtak a kitel pah e maw. Aw, hih hoih kei, hih pen Pasian thu hi. Ahi hangin ah kei tua danin ah tampi tak Pasian nasem a minthang mahmah khat nangawn in gen ngei ve. 2012 dong khawng a limtak ngaihsut kik in, Pasian aw za khel na hi tam maw, ci pongmawk ahi ve. Pasian aw za khel na hi tam maw? Leitung la sak kik inla, minthang ziazia inla, Pasian na zong sem lecin, ci pongmawk ahi ve. A tua na mang leng, tuni Pasian na lamdang, Pasian vangliatna a kimu thei pawlpi cih hong om ngei nawn lo ding ahi ve. Amen. A tel thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Midang a dingin ah hih pen man thei ding ahi ve. Ahi hangin ah kei a dingin ah hong teelsak a tuam ahih ciangin ah kei teel ding kei tavuan hi. Amen. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Abraham, ka pa kiang pen kei bang hang a paikhia zenzen ding? Khat veivei ciang i theih loh kal a kilui man ahi ve. I Korin nihna sungah a pa mah bangin ah a luina khempeuh i cih ciangin ah kilangtak a a lui om a, kilang mel lo a a na lui khinkhian zong om ahi ve. Amen. Bang hiam cih leh, nung lam khawng a khat vei zong gen ngei in ah, Covid hi sungah inn khawng a bek kiom maw. Hi in ah, shoes khawng pen kibulh khol lo e. Zoom ah tu leng zong a tungah koh, a nuai-ah bom i tom cih dan tawh maw. Khat ah bel kitamsap nawn lo maw. In koh tawh a kithawi siset. In kei bang gamdang a te khat, pawlpi khat in cial in a hilh kei in ah, khat bek ka phone sawi in ah, a kiat ciah ka bom i tom pawl liat e. Paisa mahmah hi ve. Amau la nui, kei la nui. Kigen sam lo yang nui tek maw. Amau zong bel bangbang ci sam kei, nui hi yau e. Kei zong la bangmah hi lo dan a koih kik in ah. Khat ah pen i bulh lo sawt ta e maw. Inn sung khawng ah, ko bang kha giat bang in, inn sungah pawlpi a media te nih khawng, khat le sound lam pan a khat ci dan nih ken inn ah ompih ngiat in ah, kha giat sung Covid sungah pawlpi a sisin a khawl loh nading a ko hih ko le maw. In ah, a tua Covid man ciang a i to in ah, a manla a tawm a gen leng pawlpi kipat theih nading ciang tung ta. Tua ciang tua kipan in ah, in khat ah pen bulh ding hun tung kik ta maw. Tua ciang a, en in ah, bizu sungah ka koih khat ah Europe lam pan a ka lei maw, ka ngah maw khat cian nawn kei in ah. Hoih kengkang kei e maw, te kei in ah. Hih khat ah a thak hi lo maw. Ken bulh kha nai lo, pam a huai si e ci in ah, ken khat vei bulh in ah. Tua ka la ka zaihna khat ah ken tua zang. Tua khat vei lian bulh. Hoih lua i khat ah ken bulh kha lo mangngilh den ci in ah. Bulh sawm lua. A tua pan ah a mai nipi ciang a, nipi ni ah ngaihsun in ah, hih khat ah bulh ni ci, tua bulh. Ka pai leh, ko kikhop, kipat ma thungetna kinei in ah, ki-apna nei in ah. A tua leh, ka khe pen, a dan man nawn lo e maw. A dan khat man nawn lo in ah, bang hai ta leh ci. Tua leh, ka et leh, khat ah bin nuihsan kei e. Tua ko, Pasian hehpihna tawh volunteer zong a za bang om in ah. Tua kipat ma thunget pen a za bang, ahih kei leh 70, 80 bang ki-um in ah thu ngen. Ka mai-ah zong mi pawlkhat om e maw. Ei bel tha ngah lua i cih leh, na hi ci kei khat ah pen. Ei ci tua theih ciang a nen in ah, ta ngam nawn lo. Tua pan a, thunget man ciang a, Zoom khan sungah nawhtai mahmah in ah, ko, Sunday service leh service organizer ci a koih in ah, amau kisam teng khempeuh amau vaihawm in ah, tua organizer nih khawng om in ken khat sam. Ka khat ah pen hiah lem nawn kei ve aw, kibal kei in ah, bang ci dei a. Inn lah gamla, nai khat bang sawt ding ciah leh. Aman, Phamawh kei, kei kiangah kaw a hoih mahmah om. Hong belhsak ning, ci seisai ahi ve. Aman zong tuak ngei pahpah hiam thei lo. Biakinn ah tua kaw na om seisai ahi ve. Lem ding maw ci, a hoih lua sia tua kaw tawh hi le cin bel. Tuni bel lo mah a mah khan. Ci lian ahi ciangah ka kharap pia, aman zong hi inah. Tua ciang kipan dek ta hi ciang aman ka khut sungah hong pia kik inah. Sia aw, hih ciang na nen lecin, nai lang khong na nen lecin hoih ding hi ci pong mawk e. Tua ciang bang nai lang ken koi ci let zaw ding. Ci tua pana ken idea tho inah, biakinn ah sabawi dom to inah, tua sabawi tua nen e. Mister Bean mahmah bang kaikai ve. Tua nen inah, lungmuang taka nai lang khong ciang ken leh kibal veve. Tua pana organizer dang khat sam inah, ka kharap hi ci vaw. A ken va lei ning. Ci lian inah mai-ah shopping mall khat om ei cianga, tua va lei. Khat a thak hoih mahmah ka puansilh tawh zong kituak inah. Idea hoih mahmah ci nang a kilawm ding a lei thei ci. Ci nuam lua. Ta leh tua bulh inah, tua service nih om ci leh khat hih. A khat a man kuan cianga ka khe a dan man lo leuleu. Ka en, a den ciang ka en leh hih teng pen zan zihziah e. Covid sung khempeuh amau tua an na kep uh a khot lo kharap na hi ei cianga. Kawlpau le taisui kici maw. A zan dektak lian a hoih mahmah laitak. A kisekuan a hoih mahmah laitak na hi na. Tua a hun nihna ciang lem nawn lo leuleu. Tua pana bang phawk kha hiam cih, aw, ei zong bizu sungah koih kei inah, te kei inah, a hiang i theih loh kala na lui man ahi ve. Amen. Nang zong biakinn khong pai kawm mah, a Pasian a phat dan mah na ngaihsut kawm kal mah inah, na theih loh kala na na lui khak leh na lungtang nidang dan inah phatna tawh kisai inah thak nawn lo a, a lui lungtang tawh ngaihsutna tawh a phat kha i khak leh, tuzan inah Pasian in a thak inah thupha hong pia ding hi. Amen. Amen. La a lui i sak hang inah lungtang thak tawh sa ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I puan lui zong silh mah ding hi hang, ahi hang inah i lungtang thak den ding hi. I upna thak den ding hi. Pasian teel den ding hi hang. Pasian min phat ziahziah ni, khutbetna tawh. Halleluiah. Halleluiah. Tua man inah tuzan tampi zong gen khin hi hang inah, hehpihna tawh worship team te hong kah kik un la. Pasian hopihna ngah ciat ding inah um ing. Amen. Na nuntakna sungah Pasian tawh kisai khatvei zong na teel ngei nai kei leh tuzan teel sin in. Amen. Na khantawn kua tawh tonkhawm cih tel mel lo a, hua lam tawh zui zel, hih lam tawh kithuah phei zel, hih lam lemtuak i cih inah tonkhawm zel, tua tawh pen Pasian deihna tangtung zo lo ding hi. Amen. Tuzan siangtak inah piatpiat tata inah khensat ding hi hang. Leitung in mudah le zong awlmawh lo ding hi hang. Halleluiah. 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 Pasian ka teelna hang inah hau pah lo hing. Nuah zong nuamsa pah lo hing. Lungneuna haksatna tampi tak tuak ing. I nopsak nading bek a Pasian a teel ziau hi kei, hi lo ding inah, hi kei ni inah, vantung dong i ngah ding thuphate ngaihsun kawma Pasian teel ding hi a. Halleluiah. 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 Zani a kong cih mah bang inah, zaknop si e tawh ciah leng pammaih huai mahmah ding hi. Tuzan khensatna tawh ciah ding hi hang. Teelna tawh ciah ding hi hang. Pasian tawh tonkhop ding teelsa inah ciah ding hi hang. Halleluiah. Pasian phat ziahziah ni, khutbetna tawh. Halleluiah. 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 Pasian phatna bek sa ding ci-a ka teel ciang inah, Pasian lungkim kei ding inah thupha hong pia pah kei ding sa kai ve ken. Ahi hang haksatna tuak kha veve ing. Sittelna tuak veve ing. Mun tampi ah ka gen mah bang inah, ei lawp lua la hong tho inah, a man cianga en pok ngiat inah, taxi zong sap zo lo, bus tawh khuite puak kawikawi, mun khatkhat ten hoih tuak kei hih la pen hong la zo kei nung ci-in ah nial na thuak ing. Ka lawmte mawtaw hoih mahmah tuang kei. Ken mawtaw a kisia mahmah khat nawn pen lei lahla ka lei. Ka gen theih zel dan mah in ah, khatvei bang kei tawh keyboard tum Mungpi tawh Myaukala lamah ka pai laitakin ah, kiholim takin ah ka pai laitak mawtaw hong ging ziahziah. Hong hi ci kei in ah, kei leh bang ci leh ka mawtaw en dih ve ka cih leh, ka lawm Mungpi in ah en suk in ah, na mawtaw pei om nawn lo pi, hong ci e. Mawtaw hawl kawmsa, mawtaw pei pen lengkhia. Zangkong lampi laizangah mawtaw a kisia bek hi lo a, mawtaw bei kilawnkhia a, leinuai-ah va tawm maizum taka, lampi laizangah nisat mahmah laitaka mawtaw bei thuak kik. Inn ka ciah ciang kisil kawmah awng ziazia kap ing. Topa, nang kong teel hih dan ka tuah ding maw? Ka cih ciangin ah, tuzan Pasian i teel ciangin ah, ken Pasian teel ka hih ciangin ah, zing le thai-ah a hau pah ding, nuamsa pah ding, Pasian thupha hong pia ding, hong pia mah inteh, ahi hangin ah i tuahkhak bangbang a om zonga ei pen a tuah hanga, a tuah dinga Pasian a teel hi lo a, vantung donga ngaihsuna a teel dingte hi hang. Halleluiah! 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 Tun ka gen ciang, i zak ciangin ah nuihzak huai, bangci na zak nop hi, ahi hangin ah ni tampi kisil kawma ka kap hun tampi tak om a, kuamah zak loh dinga lupna tungah ka kap ni, ka kap ni zan tam lo, tam mahmah hi, tawm lo hi. Ahi hang tua khaicite pen lei, khaici khat pen a po nadingin ah lei-ah kia phot a, sih kul hi. Amen. Hong kisia zihziah. A khaici ama i a po dan a om dan a om nawn loin hong kitamkhia, hong kisia, si. Tua khit ciangin a hoih mahmah singkung teng po pan hi. Amen. Amen. Ka pu ka paten a inn uh nusia a, a lo uh nusia a, a it mahmah uh a khua uh nusia a, Pasian min hang bekin ah hong lalkhia uh hi. Ka pa in Pasian min hang bekin ah, tua hangah ko pawlpite Halleluiah pawlpi ka cih uh pen a ci ziau hi lo, a baihlamah ka cih zong hi lo. Tua Halleluiah cih theih nading ka pa in khitui tawh Pasian min hangin ah hawlkhiatna na thuak hi. Amen. Ahi hang ka pu kisik ngei lo, ka pa kisik ngei lo, kei zong cikmah hunah kisik ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna sungah tuzan hih thu na zak ciangin ah, aw, kei zong ka khensat ding om hi lo maw? Aw, kei zong ka teel ding om hi lo maw? Kei leitung in khatvei zong mudah ngei lopi. Leitung a ci khempeuh in, cihna khempeuh in kei hong it mahmah, ken zong lah it mahmah veng e. Tuni a kipanin ah leitung nate le leitung Pasian deih lohnate le kei kikhen nading ni hi ei ci-in ah khensat ding hi hang. Amen. Tuzan na khensatna pen hun khat ciang history hong suak ding a, na tu na ta in tuzan kei teci panna mah in ah hun khat ciang teci hong pang ding uh hi. Tua thupha ngah thei dingin ah Jesu min tawh ka kipsak hi. Jesu min tawh ka pulak hi. Jesu min tawh ka pulak hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, rakashantaraba. Kha Siangtho in nasia takin ah na hong sem ding hi. Hong sem ta hi. Halleluiah. Kha Siangtho lawnna ngah lo in ah ciah lo ding hi hang. Amen. Pasian tomsa in ah ciah ding hi hang. Pasian teelsa in ah ciah ding hi hang. Pasian tawh tonkhawmsa in ah hih pan ah paikhia ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. I omna ciat panin ah dingto ding hi hang. Minute tampi zang nawn lo ding hi ciangin ah, hehpihna tawh a lem le a tawp dong om suak ding hi hang. suan ding hoihna ka nei kei a, na i nei ding ka luan hi. Tui lo nang pen a hong zuan hi. Hong zuan kik in, Topa na khe mung ah, Lungsim kintamzan in, Topa nang hong zuan in, na koi a lung hong ngai e. Nong itna le nong hehpihna le ka sungah mei bang mi hong tawh zel lo. Kei hong zang in, Topa na gam ah. Amen. Ki-ap ding hi hang. Khensatna tawh sa ding hi hang. Na ki-apna la in a sa in. La khat a sa bek dan in a sa ken la. Ki-apna in a sa in. Khensatna tawh sa in. Ngaihsutna tawh sa in. Teelna tawh sa in. Oh, rakashantara ba ba ba. Lungsim kitamzan in, Topa nang hong zuan in, na koina hang lung mu bang ngai ve. Nong itna le nong hehpihnate ka sungah mei bang in hong tawh muang. Nang hong deih ing Topa, nang hong deih ing Topa, nang kong deih hi. Nang kong deih hi. Deih teng cinna Topa nang kiang na hi. Amen. Nang kiang na hi. Na sianglim bel lo, kua sianglim bang bel ding ka hiam Topa? Kua siang zuan ding ka hiam? Amen. Lungsim kitamzan in, Topa nang hong zuan in, nong koina hang lung mu bang ngai ve. Nong itna le nong hehpihnate ka sungah mei Mi ci-in ah khensatna nei ding hi hang. Amen. Amen. Mi khat le khat kibang lo ding hi. Pasian hong sapna kibang lo ding hi. Ka lawmte a dang lasa minthang kawma Pasian na a sem zong tampi Pasian in sam hi. Ahi hang kei tua ding hong sam lo hi. Kei hong sapna a tuam hi a, ama sapna a tuam hi. Amen. Tua hi ciangin ah na gei-a na dinkhoppihte, na zi ahi phial zongin ah, na u ahi phial zongin ah, na pa ahi phial zongin ah, na nu ahi phial zongin ah, sapna kibang khol lo thei ding hi. Ei tungah Pasian sapna ciat in ah en Pasian tungah khensatna nei kik ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ciang tuzan a thakin ah ki-ap nuam a, Topa, tuzan ka khensatna, ka teelna hangin ah kei khang bek hi lo a, a khang sawn, a khang sawn in ah, a khang khang in ah ka muh nai loh, tu laitak nang tangval nungak zong hi thei ni teh, ahi hangin ah tuni-a na teel, tuni-a na khensat thu in ah na muh nai loh na tu na ta khang dongin ah thupha suak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah a lem thei peuh, a lem thei tengin a ki-ap nuam teng a mai-ah hehpihna tawh hong pusuak un la. Mi pusuak ta ci-a pusuak kul lo hi. Kei a nana tawh nong pai kul lo hi. Pasian lunggulh takin hong paikhia in. Pasian lunggulh takin hong paikhia un. Halleluiah. Rapaka sente raka shanda ra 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 ra. Horaka santa ra pa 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 pa. Nong paikhia ding a lem lo. diakdiak in ah, tuzan in ah khangno a kicite adingin ah thu ngetsak nuam ing. Amen. Hih khangnote in mantakin ah hong teel le uh. Hih khangnote in a tonkhopih uh man leh i Zogam Pasian in thupha hong pia semsem lai ding hi. Malaysia gam Pasian thupha hong pia lai ding hi. Na omna na ah Pasian thupha nang hangin ah nakpi tak thupha hong piangsak ding hi. A tunga om sanggam u le naute zongin ah, a nungah a pua ah i om khak leng zong i omna na ah khangno kum ciangtan dah ni in ah, khangno ahi zongin ah, tangval lai nungak lai ahi zongin ah, mailam bangci ding hiam cih a thei nai lo dinmun hi thei ni teh. Ahi hangin ah tuzan khangnote, naupangte zong a thei, a tel thei ding, naupang khempeuh zong hih thu na tel uh leh, hih thu na zak uh leh, na lungsim sungah Pasian hopihna na ngah uh leh, Lai Siangtho sungah Pasian mizat tampi pen a neu lai mah uh a Pasian a teel ahi ve. Amen. Tua hi ciangin ah khangnote thu ngetsak nuam ing. Hehpihna tawh khangno ci khempeuh na omna uh panin ah na khut teng lamto un. Halleluiah. A vek phial hi lo hi maw? Hihte in Pasian hong teel leh, hihte in Pasian tawh hong tonkhawm leh, hihte in Pasian hong teel leh, na lamdang tampi tak piang ding hi lo maw? Kei khat in ka teelna hangin ah mi tampi tak in thupha ngah hi. Nang khat in na teelna, na khensatna hangin ah leitung bup ah Pasian hoihna kimu zing kizel ding hi. Halleluiah. Khangnote khempeuh Pasian kiangah tangko ding hi hang. Na khensatnate uh Pasian kiang gen ding hi hang. Awng ding hi hang. Kap ding hi hang. Khitui tawh luangsak ding hi hang. Halleluiah. Topa, hih khangnote lungtang sungah khensatna khempeuh nangman na muhsa man nuam uh Topa aw. Nangman nong muhsak sa man nuam uh Topa. Nangmah sapna aw na zasak in Topa. Halleluiah. Oh Jesu, na thupha ka pia hi. Oh, nangmah ading a nungta thei na tate hong suaksak in. A khang a khang na kizom thupha ngahte hong suaksak in. Nangmah thupha hong pia ngiat hi. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Amen. Halleluiah. Tano, a tawite zongin ah na gei a om na tate uh tungah khut na nga un. Na tate a lu tungah khut na nga un. Tuzan limtak a ciamteh un. Na innkuan ii history kilaih ding hi. Na innkuan uh, na bangkua uh history kilaih ding hi. Na innkuan uh history kilaih ngiat ding hi. Na bangkua uh history kilaih ngiat ding hi. Oh, rakashente debe. Pasian thu um a khang a khang in tul ta hen. Oh, kip ta hen. A khang a khang in kip ta hen. Pute lai bek a Pasian um ding hi lo a, pate lai bek a Pasian um hi lo a, na khang a dong Pasian um a, na tu na ta khang a dong Pasian um minam suak ngiat ta hen. Halleluiah. Rakeshede bara bara dada. Kesede da bara kashente de de de. Kesente da mama mama. Oh, rakeshede da baba baba. Kesente de da mama mama. Oh. Tuni tak hih tak a omte ahi zongin ah, online pan ngente ahi zongin ah, nu le pate pawlkhat tha hong pia nuam ing. Na tate ading na ngaihsut ciangin ah na khitui luang a, na cih nading zong thei nawn lo a, hih dan hileh ka tate khang ah bang ci ding, hih dan hileh ka tate Pasian um nawn mawk ding maw ci-in ah dah in ah kap in ah lungkham in ah cih ding zong a thei nawn lo nu le pa pawlkhat Pasian musak hi. Sanggam u le naute, online pan ngente zongin ah, hih tak a omte zongin ah, tu tungin ah khangnote khut khia kik ding hi hang. Tu-in ah na tate adingin ah na ngaihsut ciang na lungkhamnate, na dahnate, amau mailam adingin ah khanto theih nangin ah tampi tak ngaihsun hi teh. Ahi hangin ah a masa pen i ngaihsut ding, i lunghimawh ding pen ka ta khangah Pasian a um lai tam maw ci i ngaihsut ding hi. Halleluiah. Na innkuan bangkua uh thu a kisut ciangin ah, a kigen ciangin ah, a pute khangah bel Pasian in zang mahmah hi ven. A pute khangin bel Pasian um mahmah uh hi ven. A pate khangah bel Pasian um mahmah uh hi ven. A pate lai-ah bel Pasian in nak zat lua hi ven. Ahi a, a tate hun ciangin ah bei hi a kicihte na hih loh nadingin ah tuzan a hun lamin Pasian in kammal hong tung ta hi. Kha Siangtho in ah a hun lamin ah thupha hong pia ta hi. Tua thupha a deih nute pate omna panin ah na khut teng lamto vo. Na tute ading ahi zongin ah, na tate khangah upna, a khang kizom upna, khang kizom Pasian zat mite suah theihna ken pia thei keng ahi hangin ah Pasian in pia ngiat ding hi. Topa, khitui luangin ah, kap in ah, dah in ah, a tate adingin ah lungkham nute pate nangmah mai-ah hong ding uh hi Topa. A khutte uh hong lamto uh a, tua khutte lungtangte nangman na mu khin hi Topa aw. Pawlkhat a tate uh biakinn zong tung nawn lo a, Pasian zong thei nawn lo a, Pasian zong um nawn mel lo a, Pasian sungah kin nawn lo a, a lampite uh hong pial uh a, Pasian lampi panin ah hong kipel uh a, dahna tawh a tawp dong a tun ma-in ah tuzan nangman hun lamin ah Pasian kammal le sathau nilhna, Kha Siangtho thupha hun lamin ah nong piak man nuam ung Topa aw. Aw, van lamah khut lam nu le pate zongin ah online panin ah a omna ciat uh ah khitui tawh nangmah kiangah hong pai khut lam nute pate khempeuh tungah, bangkua tungah Pasian up theihna khaici huih a po thei dingin ah Jesu min tawh ka pulak hi. Upna kitat kisia cih om nawn lo a, a khang a khang in ah upna a tul ngiat dingin ah, a khang ngiat ding, a paisuak kizom dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia hi. Jesu min tawh kong ap hi Topa aw. Nangman thupha na pia den inla, a tate uh a thuhilh ding dan ding ahi zongin ah, Pasian lamah a hat theih ding dan, a hilh dan ding uh ahi zongin ah, lampi nangman na hilh in, pilna na pia in Topa. Hih zawhna nangman thupha na pia in Topa aw. A tate adingin ah hih tak panin ah nangmah min suangin ah thu kong ngen hi Topa aw. Pawlkhatte game bekbek suai lan suai a, nangmah lamah hei nawn lo a, nu le pa zong thei nawn lo, Pasian zong thei nawn lo a, leitung tawh kipumkhat a, leitung it a, leitung in zong it a, a kikhen thei lo mi tampi tak, khangno tampi tak, tate tampi tak tuzan in ah leitung tawh a kikhen ni zan hisak in Topa aw. Leitung tawh kikhen a Pasian tawh kigawmkhopna zan hisak in Topa aw. Pasian tawh tonkhopna kipatna zan hisak in Topa aw. Mitmuh in ah kikhel pah nai kei mah ta se leh kha sungah kipan ta ahih manin ah lungdam kong ko hi Topa aw. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, rakasantara baba baba. Kishidididididi. Oh, rakasantara baba baba. Kishidididididi. Halleluiah. Mi khat in limtaka a teel hong man ciangin ah, a kim le paam, a mipihte ahi zongin ah, a sanggamte ahi zongin ah, kim le paam ah mi tampi tak ading thupha hong suak hi. Tua mah bangin ah mi khat in hong teelkhial leh leitungah a lauhuai mahmah mi a tul a sawm a sih nading thu hong vaihawm pawlkhat, mi khat bekin a ngaihsutna a kihelh ciangin ah leitungah min hoih lo a kiciamteh Hitler, mi khat bekbek i a gamtatna, ahih kei leh a ngaihsutna a khelhna hangin ah Pasian minam ahi Jew-te tan a tanin ah hong si hi. Mi khat bek i ngaihsutna hang hi. Tua mah bangin ah a kikim, tuzan mi khat in mantaka Pasian hong teel ciangin ah, Pasian tawh mi khat in ah mantakin ah hong tonkhop ciangin ah, mi khat in mantakin ah ngaihsutna mantakin Pasian tawh hong kithuah ciangin ah, dena tawh kilehbung in ah na hoih tampi tak hong piang ning cih um ngiat in. Halleluiah. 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 Hih takah mi a tul in om hiam? Eiteng i khensatna, i teelna, i ngaihsutna Pasian tawh hong kipumkhat ciangin ah kum tampi sung Pasian hoihna a kizom suak ding kipatna hong hi ding hi. Halleluiah, halleluiah. Na pute khangah Pasian a um mahmah ahih leh lungdam ko inla, kipaktakin teci pang in. Na pa hun in ah Pasian a um mahmah ahih leh lungdam ko ngiat in. Tua mah bangin ah na tu na tate khangah nang i upna tawh kisai teci a pan theih dingin ah tuni ki-ap in. Tuni khensat in. Tuni teel in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, rakashandadaba. Topa lungdam ung. Tuzan nong ompihna hangin ah lungdam ung Topa. Ka genkhiat uh kammalte zaknop cih ciang hi lo a, nungta ngiat a, a za a ngai mimal khat ciat i lungsim sung bek hi lo a, a kha sung dongah nungta ta ahih manin a nuam ung Topa aw. Halleluiah. Khaicite kituh ta ahih manin a nuam ung Topa. Tua khaicite pen a sawt lo in ah zong kimu ta ding ahih manin a nuam ung Topa. A sawt mahmah kum a sawm khit ciang zong kimu lai veve ding ahih manin a nuam ung Topa. Halleluiah. Halleluiah. Malaysia gamah kimu ngiat ding ahih manin a nuam ung Topa. Tua bek tham lo in ah Malaysia a om nawn lo uh a, a dang gam khatah a len khit ciang zong tuzan khaici a kituhna i a gahte kimu lai sawnsawn ding ahih manin a nuam ung Topa aw. Halleluiah, halleluiah. Hih thu ken ka hoihsak a ka gen hi lo a, tuzan a dingin ah Kha Siangtho Topa nang ngiat in ka muk ka kam zang a, nangmah it na mite tungah hong pulaksak na hih manin a nuam ung Topa. Mihing in ah ka hih theih ka sep theih om vet kei. Minthanna pahtawina khempeuh nangman tang in Topa aw. Gualzawhna khempeuh nangman tang in Topa aw. A sang pen Topa nangmah bek a lian pen hi teh Topa aw. Oh, halleluiah. Lungdam in ah tuzan nong ompihnate a thak in ah phat kik in ah, vangliatna khempeuh, pahtawina khempeuh, minthanna khempeuh nangmah pia kik in ah, hih thu, hih tuzan a patna panin ah a tawpna dong ompih Pasian hoih hi ci-in ah hih thute kong nget ciangin ah, zani tuni a tawntung a kikhel ngei lo Topa Jesu Khrist min suangin ah lungdam ko in ah thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng ziahziah dih hi hang. Mi 10 nong set ding in ah kipsak ding hi hang. Tuzan hih ngah thupha Jesu min tawh ka kipsak hi ci-in ah mi 10 nong set ding hi hang. Mi 10 nong set ding hi hang. Jesu min tawh ka kipsak hi ci ding hi hang. Mi 10 kiangah nong set ding hi hang. Amen. Jesu min tawh ka kipsak hi. Jesu min tawh ka kipsak hi. Amen. Jesu min tawh ka kipsak hi. Amen. Amen. Amen.